Pamiarsa, ring sajeroning mikukuhin ketahanan nasional saking makudang-kudang suku, agama miwah kebudayaan, trumaning ngrajegang nilai Pancasila bernegara, kadadosang dasar ring sajeroning ngwentuk Kampung Pancasila. Pamekas Kabupaten Buleleng, Kelurahan Kampung Baru, kajudi dados Kampung Pancasila. Ring sajeroning pamargi antuk nelebang daging-daging nilai Bhinneka Tunggal Ika sida kapanggih langsung ring tengahing kramane. Kampung Pancasila kawentuk madasar saking kawentenan akehnyane suku, agama miwah ras turmaning kerukunan masyarakat ring wewidangan desa wiadin kota. Silih tunggilnyane ring Kelurahan Kampung Baru sane kajudi antuk ngangganin Kodim 1609 Buleleng. Pakilitan makudang-kudang suku sane jenek ring asiki wewidangan ring kelurahan inucap, inggian rauh saking suku Bali, Jawa, Madura, Bugis, saha Cina, sida mapahuripan sane santi. Punika taler ring kawentenan genah pangubaktian sane wenten ring kelurahan inucap, sakadi wenten wihara, pura, masjid, miwah klenteng. Dimaksudkan untuk menjadi trigger dalam rangka Kampung Pancasila di desa maupun di kota-kota yang lain. Kalau kita lihat tadi dari Pak Ketua Forum FKUB sudah disampaikan, kita kepingin membangun Kampung Pancasila, terutama yaitu kegiatan implementasi Pancasila, mulai dari sila yang pertama sampai dengan sila kelima. Dane taler ngicenin apresiasi ring kawentenan kerukunan krama Kampung Baru inucap. Manut dane, Kampung Pancasila madaging filosofi trilogi Pancasila ring sajeroning pamargi kritisasi sosial ring tengahing kahanan sane mabina-binayan ring perkotaan. Edan ring Kasad Award warsane mangkin, lomba puniki nyarengang 30 Kampung Pancasila sajebag Indonesia, nyayubin 15 Kampung Pancasila daerah perkotaan miwah Kampung Pancasila 15 pedesaan. Kelurahan Kampung Baru Buleleng puniki ngangganin Kampung Pancasila wilayah perkotaan sane kaaptiang sida dados inspirasi majeng desa wiadin kota tiosan. Ring pamargi panureksan punika, tim panureksan rauh ka pat genah pangubaktian sane wenten ring kelurahan inucap. Yasri Yuli, Bali TV.